Action. Hello guys. Onek balok kha vlog khaijiya. To tabuk kaisa vlog khaina nai tongo. Ani bis Sing Official o. Hinkhe ani Damra Sing Couple channel o short film rok khaibai wngwi tongkha. Jora maya ni bagwi norok to comment rok khaio. Teibo khaidi hinwi music video rok, short film rok. So time maya ni bagwi khaimaya wngwi tha. Tabuk khe time tongo, norok nugwi manai. Music video next month o phai tongo, Damra Sing Couple o. Tai ani vlog no nai tongdi, vlog o tang norok no phunuknai no. Shooting rok cholimani. Chwng tabuk kaisa jaga thanglainani tongo, berainani nailai tongo, wngkha yang pal rok. Hi. Tam tai masa biyang huijak kha. Thangwi tongo, Jolaibari. Sairo sidi nwng no boro thana nai chung. Jolaibari thangwi tongo tabuk. Picnic with DRS. Oto hingke nai tong de, phunukgana. Final sokbaikha park o. Omo khe Dhananjay Park. Sabrum gana o sokbaikha, ang tak berai tongo park o. Ayang khe ani friend rok. Sai sai chwng berai tongo ta. Phunukgano park. Norokno, norok to phaikha na park rogo. Ang tak first time phaio o park o. O naithok. Belai khe naithok park. Jara jara phaiya khorok phaidi norok bo. Norok phaidi. Belai khe naithok park. Wow, park. Naithok park. चार कदम बस चार कदम चल दो ना साथ मेरे। रम पाम परे। One, two, three. Action. Heavy relax. Heavy relax, guys. Guys. Chwng tabuk naibaikha Dhananjay Park. Thangwi tongo na. Tabuk thangwi tongo, tei kaisa park o chwng pura si berai manliya o park o. All Tripura gurinai hinwi tongmani. Tini gurinai hinwi tonglaimani. Hwnkhe time ni, time cover wngya ni bagwi, time short ni bagwi, home pori. Omo khe finally chwng border gana sokpaikha, ayang side khe Bangladesh, chwng khe ayang India o, ayang Bangladesh ni musuk rok. Yang khe chini India ni Fuji rok gari. Tabuk chwng Belonia hotel o mai chalana nai tongo. Mai simi mano mui rw phaiya khe tam mui jani rw phai. Hingke mai chabai si chwng thanai Krishna Park o thanai. Nai tongni kisa chagana break nagana. Oho, butterfly park o. Wansukma khe pura butterfly mangna. Butterfly rok tongna khum rogo bawi rogwi nai hinwi kha kainwi naina phaimala. Butterfly masa mansi kwrwi no nukya. Sudu bolong. Sudu bolong ma. Kisu naijaknai kwrwi. Phaimani loss wngkha. Mo ko borok ta khum rok simi tongo. Khum rok simi nuknai. Tei mungya loss wngkha. Hingke tabuk chwng Trishna Park o hapnai last. Trishna Park o habwi naibaikha hingke thangsinai ta nogo thangsinai. To nai tongdi Trishna Park o tam rok tong. Butterfly Park o to kichu nukliya. Sudu khum, khum simi nuksio. Hingke ani loge pal rok borok bahai nangjakha se butterfly park o phainai. Nwng bahai nangjakha butterfly park phai? Boring. Boring pho. Ticket tanmani loss. Okay, kaisa, kaisa kok. Please subscribe ani channel no bo. Bini channel, nini channel mung sai rwdi hingke. Murasing Sikli. Bini channel bini Murasing Sikli. Please subscribe khaidi, naidi, naidi. Hamjak khe like rwdi. Dakti, dakti norok bini, comment khaidi. Bini channel 1K khai rwsidi, 1K kana nai, kana naikha. Kana naikha. Dakti, dakti khe 1K khai rwdi. Murasing Sikli do, Murasing Sikli ta pok paidi. Tai ani channel to tak phano 1K kaya kho ani vlog. Dakti, dakti khe norok ani channel no 1K khai rwdi. Ang to bisi khaijiya, vlog khaijiya, video khaijiya. To time maya, time kwrwini bagwi. To tabuk jephru time mano aphuru khainai. Hingke tabuk ang kisa regular no video khainai hinwi kha khai tongo. Hingke ani music video to dakti nuknai norok. Ang ko Da Murasing Couples channel o. O jaga music video nuknai dakti no phai tongo. Hingke next month o shooting cholinai, next month o norok nugwi manai. Komo butterfly park o tabuk se chwng butterfly nugo. Chwng khe kwrwi na hin tong ta, tabuk se borok no swngbai manla tongo pho butterfly hinwi sa hwnkhe ba. Actually, phungo phaina nango norok. Phungo phaikha hinkhe si o jaga butterfly norok nugwi manai, hinkhe chwng khe kisa phungo phai manliya, abagwino nukliya ta butterfly ta. Hinkhe norok o jaga phungo phaidi, 10ta rogo phaikhe butterfly nugwi manai. To chwng joto butterfly rok joto jen sal thana naikha jari. Borok nogo happai sinani bagwi se nukliya. Kaisa kainwi nukha. Hingke taisa hingke butterfly park le hintam butterfly kwrwi hinwi wnglai tongmani chwng. Tabuk se nugwi nai believe khai si chwng. Hello guys, tabuk chwng nogo thangwi tongo. Hingke aswkno tinini aswkno ani vlog. Trishna Park o hapnai hinmani habwi manliya, jora kwrwi kha. Salbo thangkha hinkhe chwng nogo thana thana pura hor wngwi thanai. Abagwi Trishna Park o hapmanliya, tam tong tam kwrwi naimanliya. To tinini vlog aswk jora twino. Mon driver. Hinkhe ani vlog no sajak hinkhe subscribe khaimani ta pokdi. Dakti dakti khe 1K khai rwgadi. Hai video no share khaidi, like bo rwdi. So aswkno. Bye bye. Personal borok.